Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab tshaj plaws hnub no rov tau ntsib txhua txhua tus rau saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li qub. Nyob mus rau hnub no kuv noj tshab fawb tau ib qho xwm txheej uas nws kub ntxhov tshaj plaws los rau ntawm peb ib tug tij laug Hmoob, nws tau ua luam yeeb uas tau txhaum cai, yog ib qho uas raug txoj kev tu siab los yog txoj kev txom nyem nyob mus rau ntawm txoj kev ua luam yeeb. Peb Hmoob kuj tsis tso txoj kev luam yeeb tseg li, kuv ua puv npo txhua lub sij hawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, yog leej twg tau hnov txog qhov xov xwm kub los xwm txheej kub tshaj plaws uas nyob rau ntawm peb kwv tij Hmoob ua luam yeeb no, ces koj kuj nqes los rau hauv no mloog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus nws mus li cas thiab rau li cas, nej txhua leej txhua tus thiaj paub qhov tseeb. Nyob mus ua ntej kuv tham txog ntawm tus tij laug no no ces kuv muab tus tij laug no lub npe coj los hais thiab kuv yuav hais txog nws qhov chaw nyob ua ntej tsuas, kuv mam rov qab tham txuas ntxiv rau tom ntej, nej txhua leej txhua tus thiaj paub qhov tseeb. Nyob mus rau tus tij laug ntawm no nws lub npe yog Nyab Laj muab hu ua Vaj Xiau Ku, yog peb Hmoob muab hu Kub Xeem Vaj. Uas yog tus tij laug no nws yug xyoo 1982, nws nyob lub zos Npuag Luv, huyện Mường Khương, lub xeev Lào Cai, uas yog peb kwv tij Hmoob nyob rau qhov ntawd. Tus tij laug no nws kuj tau mus yuav ib qhov yeeb uas yog txhaum kev txhaum cai nyob mus rau ntawm teb chaws Kuj Cuab los yog txhaum kev cai nyob rau tub ceev xwm. Yog li nws thiaj tau nqa ob pob yeeb uas yog cov yeeb dawb, nws tau nqa thiab hla dej mus rau ntawm lub xeev Lào Cai ntawd mus rau sab tim uas yog yuav xa mus rau cov kwv tij nyob rau nram hav dej uas yog yuav mus rau sab teb chaws Suav tim ub. No ces lub sij hawm nws tau mus txog nrad no ces nram uas yog ntug dej, ces tau tawm ob tug tub ceev xwm uas yog tsis hnav khaub hlab tub ceev xwm li. Nws tau hnav khaub hlab pej xeem los yog niam txiv pej xeem li khaub hlab xwb. No ces nws kuj hnav khaub hlab ib yam peb hais tias cov khaub hlab pej xeem xwb, nws tsis yog khaub hlab tub ceev xwm ntawd. Cia li tawm los noog saib nws puas yog nws nqa yeeb tuaj rau lawv haus nram ntug dej, thiab nqa yeeb rau lawv yuav nram ntug dej. Lub sij hawm ntawd ob tug tub ceev xwm ntawd hais nws li ntawd, hais rau tus tij laug Kub Xeem Vaj no li ntawd, ces tus tij laug Kub no nws kuj tsis paub thiab no ces tij laug Kub no thiaj li tau tias yog kuv nqa yeeb tuaj rau nej. Yog li tus uas thawj uas hu maiv rau kuv nws yog leej twg? Nkawd tias nkawd yog nkawd tus thawj, yog nkawd tus thawj txib uas nkawd tuaj nqa cov yeeb thiab tuaj yuav cov yeeb ntawd. Lub sij hawm ntawd ob tug tub ceev xwm ntawd los nkawd kuj hnav ris tsho pej xeem thiab nkawd thiaj tau tawm plaws los. Thaum nkawd tawm los lawm no ces nkawd kuj rho uas nyiaj thiab nkawd kuj nqa ib pob nyiaj thiab nkawd tias nkawd yuav yuav cov yeeb ntawd. Thaum tus tij laug Kub no rho cov yeeb tawm plaws tuaj ces nkawd tau ntes tus tij laug Kub no thiab tau muab tus tij laug Kub no xauv tes ua ke. Thaum muab tus tij laug Kub no xauv tes lawm, nkawd thiaj tau rho nkawd daim ntawv hauv hnab tsho los hais tias, muab daim peb tias yog daim tham no no yom, daim tham uas ua hauj lwm. Kuj rho daim ntawv ntawd los txog ntua tias wb yog tub ceev xwm no ces lub sij hawm ntawd lig rau tij laug Kub dhau lawm, nws khiav tsis yeej thiab nws tsis dim. Thiaj li ntes tau tij laug Kub nyob rau nram ntug hiav txwv uas yog ntug hav dej uas yog qhov chaw uas ntes tij laug Kub ntawd yog nyob rau Npab Xab. Nws xa yeeb tuaj rau qhov ntawm uas Npab Xab yuav ti, yuav mus rau Los Kais ntawm tus tus dej yuav hla sab tim mus rau Suav sab. Tus tij laug Kub no twb tau caij phuaj nqes ib ntus dej deb kawg mus rau txog qhov chaw ntawd thiaj tau ntsib tub ceev xwm qhov ntawd, tub ceev xwm thiaj li ntxhua thiab ntes tau nws lawm. Thaum tub ceev xwm ntes tau tus tij laug Kub Xeem Vaj no, lub sij hawm ntawd kuj tau tham, tub ceev xwm tau coj nws mus ua hauj lwm thiab nws tau tham txog tias cov yeeb no, ob daim yeeb dawb no, nws yuav cov nyiaj poob li 280 lab uas yog txiaj Nyab Laj. Nyob mus rau cov nyiaj ntawm no nws yog 280 lab. Nws yuav ntawm ib tug tib neeg uas nyob mus rau sab teb chaws Nplog uas tsis tau paub nws chaw nyob thiab tsis paub tias nws yog leej twg, thiab tsis paub tias tus ntawd nws yog leej twg los yog npe hu li cas. Nws tsuas yog tau paub rau saum huab saum cua uas yog tau paub rau hauv Facebook los yog tau laij tawm rau hauv Facebook thiab tau da, ib yam li peb hais tau laij hauv Facebook qhia tawm tuaj rau tias leej twg xav ua luam loj ces noog nws tau. No ces tus tij laug Kub no nws thiaj tau noog rau hauv, mus rau hauv uas Facebook no ces nws thiaj tau xa nws lub npawb xov tooj tuaj. No ces tij laug Kub thiaj tau hu lub npawb xov tooj ntawd mus rau tus tij laug uas nyob rau sab teb chaws uas yog nyob ze rau Los Tsuas los yog Los Tsuas ntawd. Tus tij laug Kub Noj qhia tawm tuaj rau tub ceev xwm tias kuj tsis paub nws qhov chaw nyob thiab qhov tseeb tiag tsis paub ntawm nws npe hu li cas, nws tsuas laij tawm hauv Facebook tias ua leej twg xav ua hauj lwm loj nug nws tau. Yog li ntawd tij laug Kub thiaj tau nug tus tij laug ntawd, nws thiaj tau mus yuav cov yeeb los rau tom lub qhov chaw uas yog nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab Nyab Laj teb chaws nrim teb ua ke. Nws thiaj tau nqa qhov yeeb no los tau los xwb, ho kuj tsis paub tus tib neeg no ntsej muag thiab kuj tsis paub nws chaw nyob qhov twg. Tub ceev xwm kuj tau noog li ntawd thiab muab tus tij laug no, thaum lub sij hawm los tub ceev xwm tau ntes tus tij laug no Kub no yog li thaum rau sij tsaus ntuj hnub 29 2021 no ces ntes tau tus tij laug Kub no lawm. Nyob mus rau ntaub ntawv tshawb fawb tawm tuaj ntau ntawm tub ceev xwm, ces tub ceev xwm kuj tsis tau tham tawm tuaj tias yuav coj tus tij laug Kub xeem Vaj no mus kaw tsawg hnub los yog tsawg xyoo los tsawg hli no ces kuj tsis tau paub txog qhov ntawd thiab. Thiab tub ceev xwm ho yuav muab nplua npaum li cas nyiaj no los kuj tsis tau paub txog qhov tseeb ntsiab ntawd. Vim rau qhov tias nyuam qhuav ntes tshiab tshiab no xwb ces nyob li peb muab sib tham tias ua luam yeeb ces ib qho kev uas loj kawg nkaus li, ces tub ceev xwm tsis tau coj mus xwm av, tsis tau coj mus xwm, ces peb tsis paub qhov tseeb tias nws mus li cas thiab rau li cas, ces nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Vim rau qhov tias peb tsis paub txog qhov ntawd. Nyob mus rau tom ntej no yog tias tub ceev xwm ho tshaj tawm tuaj rau peb txhua txhua tus ho tau paub tias nws ho mus tuj los yog ho mus nyob nkuaj rau tsawg hli los yog tsawg xyoo no ces kuv mam li muab tshaj tawm rau peb txhua tus, thiab rau tub ceev xwm nplua npaum li cas tus tij laug Kub no npaum li cas nyiaj no los kuv mam rov qab muab tshaj tawm rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua rau tom ntej no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, peb txhua leej txhua tus twb tau pom thiab tau paub txog qhov xwm txheej uas nws kub ntxhov los ntawm tus tij laug Kub tau luam yeeb no lawm. Nws yog ib qho kev kawm los yog ib lub hom phiaj rau peb los yog ib qho kev kawm rau peb. Peb txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub lawm, peb yuav tsum tau xyaum thiab tau kawm txog qhov no. Peb tsis txhob mus ua raws li tus tij laug no, tsam ib pliag ib vuag tub ceev xwm ho ntes tau rau peb ces yuav yog ib qho uas nyuaj kawg rau ntawm peb tus kheej. Nyob mus rau txoj kev ua luam yeeb ntawm no, nws kuj tsis yog txoj kev uas yooj yim rau koj thiab rau kuv los rau peb txhua txhua tus li. Nyob mus rau txoj kev ua luam yeeb ntawm no no ces yog tias koj nqa tau qhov yeeb ntawm no dim thiab coj mus muag lawm, ces koj yuav tau ib pob. Tiam sis yog tias koj mus tsis dhau, es lawv muab koj ntes lawm no ces koj yuav tag ib txhis. Peb ua neej nyob, peb yuav huam txhiaj cia peb maj mam peem pab sab tes, peb lub dag lub zog, peb mus khwv no ces qhov ntawd thiaj yog peb li. Peb tsis txhob tias yuav muab tej nyiaj txiag coj mus yuav tej yeeb no coj mus muag rau ub rau no, tsam ces zaug peb hmoov zoo, ces tej zaum peb yuav tau thiab yom. Tiam sis zaug peb hmoov tsis zoo ces peb yuav tag nrho peb lub neej txoj sia los kuj muaj. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg, peb ua neej nyob yog peb ua zoo ces peb ua tag nrho ib txhis tag nrho peb tiam neej los peb tsis yog neeg zoo. Tiam sis yog tias peb xav txog txoj kev phem thiab txoj kev uas tsis yog kev tsis cai, thiab txoj kev txhaum kev cai kuj cuab ces peb ua ib pliag ib ntsis xwb los peb yuav phem thiab lub npe yuav nrov thoob ntuj hais tias peb yog tus tsis zoo, thiab tus uas tuav txoj cai tsis ncaj ncees thiab yog tus uas tuav tsis yog txoj kev txoj cai, thiab tus tsis noog kev noog cai, tsis noog kuj cuab nom tswv lus, tsis noog tub ceev xwm lus, ces thaum no peb yuav tau mus nyob nkuaj mus ib txhiab rau ib txhis. Vim rau qhov tub ceev xwm kuj tau ntes qhov cov yeeb no txhua txhua lub sij hawm thiab tshawb fawb leej twg thiab leej twg tau ua los kuj tsis dim. Vim yog txoj cai no tub ceev xwm yog tus tuav txoj cai no lawm, lawv tsoom nom tsoom tswv theem siab uas yuav muaj hwj chim loj ntawd, lawv tau muaj ib txoj cai tias tsis pub ua luam yeeb ntxiv, los kuj yog ib qho zoo kawg nkaus li. Yog thaum peb tau cov yeeb no lawm, peb yuav coj mus muag rau peb haiv Hmoob, los yog peb coj mus muag rau lwm haiv neeg, no ces tau haus yeeb haus tshuaj haus nees. Thaum nws qaug yeeb qaug tshuaj qaug nees lawm, nws yuav muab vaj muab tsev muab liaj muab teb coj mus muag. Thaum nws muag vaj tsev liaj teb tag lawm, nws tsis muaj dab tsi ces nws yuav xyaum mus tub sab nyob mus tub nyiag, yuav mus nyiag luag tsiaj luag txhu, luag nyuj luag twm, luag nyuj luag nees. Lub sij hawm ntawd ces luag ntes tau luag yuav muab koj ntaus, yuav muab koj ncaws, yuav muab koj nplua, koj tsis muaj nyiaj txiag yuav coj koj mus nyob nkuaj thiab. No ces nws kuj txhaum loj nkaus ib yam li tus uas tab tom ua luam yeeb ntawd thiab. No ces tub ceev xwm thiaj tau txwv thiab tsis pub txog txoj kev luam yeeb no tawm rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tau haus txog cov yeeb no. Thiab nyob mus rau cov yeeb no yog ib cov yeeb uas nws txo kwv tij Hmoob txoj sia, thiab nws noj tus dag tus zog. Yog thaum koj tsis tau cov yeeb no haus ces nws tsis ua cas rau koj, tiam sis thaum koj tau cov yeeb no haus rau koj lub nrog cev lawm, tom qab no koj muaj yees tuaj rau koj tus kheej, thiab nyob thaum koj muaj yees yeeb lawm es koj ho rov tsis tau haus, no ces nws yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau koj li thiab. Koj yuav mob taub hau ua kub ua no, tawm hws ces yuav ua npaws, yuav mob plab, koj yuav tawm rooj hoob nab los yuav los paj. Ces peb muab hais qhov ib yam li muab tham hlo tias tsis hais lus paj ces kuv hais qhov tiag tias peb tso quav ntshav yom. Ces peb mus hoob nab los kuv los paj kiag xwb no ces lub sij hawm ntawd yuav ua rau peb mob peb tus kheej, peb tsis tau haus ces peb yuav tuag, thaum ntawd peb khuv xim peb txoj sia thiab. Ces txawm yuav yog kwv tij txheeb txheeb los yus yuav mus nyiag coj mus yuav yus noj yus haus li. Yog koj tsis yuav los rau koj haus ces koj yuav tuag xwb. Ces yus txawm yuav ua tau phem rau txhua txhua tus. Nws yog qhov kev uas nyuaj kawg nkaus li. Twb yog li no, tub ceev xwm uas nws thiaj li txwv los yog nws thiaj li tsis pub ua txog txoj kev luam yeeb txhaum cai nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau paub txog qhov ntawm no lawm, peb coj mus xyaum thiab kawm ua peb lub neej, peb tsis txhob mus ua raws li tus tij laug no. Tsam muaj ib hnub twg tau raug lwm tus ces tsis txog txij twg, tiam sis thaum tub ceev xwm tau ntes koj thiab raug koj kiag ne, lub sij hawm ntawd yuav nyuaj kawg nkaus rau koj thiab rau kuv li. Yog li ntawd peb yuav tsum tsis txhob mus ua txoj kev luam yeeb txhaum kev txhaum cai no, peb yuav tsum tau ntseeg kuj cuab li lus, peb yuav tsum tau ntseeg tsoom nom tsoom tswv theem siab li lus. Peb yog tsoom nom tsoom tswv li pej xeem, peb yog tsoom nom tsoom tswv li tub tsoom tswv li kiv, peb yuav tsum tau ua raws li ntawd thiab peb ho tsis txhob mus tawv ncauj tawv tsaig ho yuav mus ua txog txoj kev uas txhaum txoj cai no. Nyob rau lub sij hawm no los tus kab mob 19 kuj tuaj coob thiab muaj ntau kawg nkaus li, tiam sis peb txhua leej thiab txhua tus kuj tsis ntseeg txog tus kab mob 19. Tseem tab tom muab lub sij hawm uas mob kab mob 19 no coj mus ua luam yeeb luam tshuaj luam yeeb luam nees rau ub rau no ncig ntuj ncig teb. Nws yog qhov kev uas tsis zoo los rau ntawm peb haiv Hmoob hlo li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, peb txhua leej txhua tus tau pom los nyob mus tau paub qhov ntawm no lawm, peb yuav tsum tau tsum txij hnub mus tsis txhob li thiab. Zoo siab tshaj plaws uas tau ntsib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua no. Nej txhua leej txhua tus twb tau txhawb kuv ntu zus los txog niaj hnub nim no, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb mus rau tom ntej, thiab nej txhua leej txhua tus yuav txhawb kuv tus dag tus zog, kom kuv muaj dag muaj zog mus tshawb fawb tej xwm txheej los yog xov xwm qub los rau saum huab saum cua los rau tej tub ntxhais coj xov xwm los tshaj xo rau teb rau chaw no coj los tham thiab qhia peb txhua txhua tus. Kuv tsuas los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau tom ntej. Ua tsaug hnub peb rau tau sib ntsib dua saum huab cua no, nyob zoo.